So guys, magpahulay sa ako kay grabe akong singot. Digo kay kog singot guys, pero okay lang kay singot is the best way nga mogawas everyday sa atong lawas. So daghan pa kog lihukonon guys, wala pa ko ka 1/4 nawa. Diha man ko magtanom guys, mga utanon guys, diha. Gusto ko magtanom og dragon fruits, kinsa kay mohatag nako diha og kanbe, binhi bang dragon fruits? Kay favorite kay nako na siya nga prutas guys, so mas okay siguro magtanom dali og mga dragon fruits pud ba no, para mag harvest na lang tapon og mamunga. Ay puro sa ko guys, kay grabe ka init. Ikan pa mi naglaba og suba, after laba na og suba mi nga ni dayon mi, diba? Tinder Jane o pa mi ka 1/4 sa among start nga kuan buhatonon nga plano, or basta daghan bang ayo, pero okay lang. God is good, so trust him with all our heart. Amen.